Komið sæl, við ætlum að halda áfram umfjöldan okkar um tvíundatré og nána tiltekið að færa okkur yfir í tvíundaleitartré núna, sem Binary Search Tree. Það sem við fjöldum um síðast voru Binary Tree eða tvíundatré, þar sem að við gátum þar sem að sérhver hnútur hafði í mestalagi tvö börn, þann kemur nafnið tvíund, the binary, og við gátum sett einhvern hnút sem vinstra barn og hægra barn og það var engin ákveðin röð í trénu. En í þessu tré sem við ætlum að fjalla núna, sem er sérst binary search tree, þá heldur tréð utanum röð hnútana. Þannig að við getum ekki sett ákveðin hnút sem vinstra tré eða hægra tré vegna þess að þá myndum við hugsanlega eyðileggja röðuna. Heldur verðum við að bæta við hnút með ákveðinni aðgerð, við getum kallað hann til dæmis insert, og tréð sjálft sérum að setja viðkomandi hnút á réttan stað til þess að við halda röðinni. Nú, í hvað notum við þá svona binary search tree, það er skammstafað hérna BST. Já, við getum sagt að þetta sé gagnaskipa til þess að geta leitað á skilvirkan hátt og líka framkvæmt insertion eða að bæta við og eyða út trénu. Og hvaða eiginleika hefur svona binary search tree? Já, fyrir sérhvern hnút X, ímyndum okkur hérna hnútin X, þá eru allir lyklar í vinstra trénu minni heldur en lykillinn inn í X. Ef við lítum á þess að X hérna sem lykil, eða þetta er semst eitthvað gildi, þetta er það gildi sem við erum að geyma í hnútnum. Svo munið að hnútunni samanstendur að raunverulega gildi og síðan bendi á vinstri hnút og bendi á hægri hnút. Þannig að við lítum á þetta gildi sem lykil, þá getum við sagt að allir lyklar í vinstra hlutrénu er minni heldur en gildið X. Og svo aftur, allir lyklar í hægra hlutrénu eru stærri heldur en gildið X. Og þetta gildi semst fyrir sérhvern nút. Þetta myndi gilda þá aftur fyrir hlutréð hér að allir lyklar í vinstra tré þessar hnútar eru minni og allir lyklar í hægra hlutra þessar hnútar eru stærri heldur en þessir hnútur. Þannig að þetta gildir alveg endurkvæmt um sérhvern hnút í trénu. Og hérna eru dæmi um tvö tré, annað er tvíundaleita tré og hitt ekki. Hérna sjáum við dæmi um raunverulegt tvíundaleita tré, þar sem við erum með sex hnúta og hér í rótinni er lykillinn sex. Í vinstra tré sem samanstendur af hnútunum 2, 1, 4 og 3, gildi á þeim eru í öllum tilvikum minni heldur en 6. Þannig að fyrir sérhvern hnút í vinstra trénu gildir það að gildin í hnútunum eru minni heldur en rótin hérna 6. Og sama gildir hérna hægra megin að í þessu tilviki er enda bara einn hnútur að gildi þess hnútar er stærra heldur en 6. Ef við tökum sem aftur þetta hlutri sem byrjar hérna í tveimur, þá gildir þið sama að allir hnútar í vinstri hlutri þessa trés eru minni heldur en 2, það er 1 hérna, og allir hnútar sem eru stærri heldur en sem eru í hægra hlutriðinu eru stærri en 2, hérna 4 og 3. Og enn og aftur, hér er hnútur sem er rótin 4 í þessu hlutri sem byrjar hérna og vinstra hlutrið hefur einn hnút sem hefur gildið 3 sem aftur er þá minna heldur en 4. Nú hérna sjáum við dæmi um tré sem er ekki binary search tré vegna þess að hnúturinn 7 hér, hann er vissulega stærri heldur en lykillinn 4 hérna og vissulega stærri en lykillinn 2 og 7 er semst í hægri hlutrjám, þannig að það er í lagi, en
hnúturinn 7 hérna er í vinstra hlutri af rótinni 6 og þar með brjótu við þess þá reglu að allir hnútar sem eru vinstra megin í hlutri þurfa að vera minni heldur en rót og 7 er stærri en 6 og þess vegna er þetta ekki binary search tree. Nú, það er ágætt að átta sig á því að svona sama mengi af lyklum getur þeir haft í för með sér mismunandi tré. Hér sjáum við svona það sem við myndum kalla dálítið balanserað binary search tré, þar sem að rótin er 5 og í vinstra megin er hlutrið 3, 2, 4, allir hnútar þar hafa gildi sem eru minn en 5 og hægra megin er hlutrið 7, 8 og þeir hnútar eru stærra heldur en 5. Nú, hérna sjáum við síðan raunverulega sömu lykla en annað tré. Við sjáum hérna að rótin er 2 og þessi tiltekna rót hefur ekkert vinstra tré, eingöngu hægra tré. Og þá gildir það að allir hnútar sem eru í hægra hlutrinu verða að vera stærri en 2 og það er vissulega rétt, hérna eru 3, 4, 5, 7, 8. Tré sem byrjar hérna 3 hefur heldur ekki vinstra tré, eingöngu hægra tré, þannig að allir hnútar verða að vera stærri en 3 í hægra trinu, það er líka rétt. Og síðan erum við með hérna rótina 7 í þessu hlutri og þeir hnútar sem eru vinstra megin eru 4 og 5 og þeir hnútar sem eru hægra megin þessi eini hnútur hérna 8. Nú, við töluðum síðast dýft á hnút sem er þá lengdin á veginum frá rótinni til hnútar. Þannig eins og hérna dýftina á þessum hnút hérna 8 er 2, það er þessi vegur hérna að fara frá 5 yfir í 7 og 7 yfir í 8. Og svona meðal dýftin á hnút getum við sagt að sé af stærðargráðan og af logan. Ef sérstaklega við erum með svona balanserað tré, þá þurfum við bara að fara, þá er lengdin raunverulega háð logarítmanum n en ekki línulega, vegna þess að við erum jú með tvo hnúta tengda við sérhverja rót þegar við erum að ræða svona balanserað tré. En maximum dýftin er þá háð stærðargráðinu O af n. Við gætum lent í því að vera reynilega með tré sem er mjög óbalanserað, sem er bara þar sem að sérhver hnútur tengist einum öðrum hnút og þá þurfum við að fara alveg n hnúta niður til þess að finna tiltekið stak til að komast að ákveðinni dýft. Þannig að þetta tré hérna hægra megin er svona dálítið í ætt við það að vera með dýptina O af n. Nú, við tölum það semst að þetta væri gagnaskipan, tíundu leita þegar væri gagnaskipan sem að gerði manni kleift að leita á mjög skilvirkan hátt. Og líka að setja hann í stök inn í tré og fjarlægja stök. Og ef við skoðum aðeins hvernig við myndum leita í binary search tré, og þetta er enda hlutur sem við höfum aðeins nefnt áður á fyrir á önnum þegar við rættum tengda lista, þá nefndum við til sögunar í fyrsta skipti binary search tré. En ímyndum okkur að við séum að leita semst í þessu tré hérna sem inniheldur rótina 15 og svo erum við með í vinstra trénu erum við með þá stök sem eru minni 15 og hægra megin erum við með stök sem eru stærri 15. Þannig ef við erum að leita 15, nú þá byrjum við í rótinu og ef að 15 er þar, nú þá erum við búin. Ef við erum hins vegar að leita einhverju sem er minni 15, nú þá berum við það saman við rót og komumst að því að það er minni en 15 og þá leitum við í vinstra trénu og ef við erum að leita einhverju sem er stærri en 15 þá leitum við í hægra trénu og síðan gerum við þetta bara endurkvæmt. Við byrjum þá rótinni í þessu vinstra hlutri og berum hana saman við það sem við erum að leitað og ef að stakið sem við erum að leitað er aftur minni rót þá leitum við í vinstra hlutri þess og svo framvegis, þannig að við gerum þetta endurkvæmt.
Þannig að við til dæmis skoðum hérna, segjum að við sem að leita að tölunni 9. Og svona lítur tréð okkar út hérna. Við erum sérst með 15 í rót, við erum með hérna 6 hérna í hluttréðinu, allt sem er vinstra megin í því tréð er minni 6 og allt sem er hægra megin í því tréð er stærri en 6. Og hægra megin í þessu tréð erum við með 18 og það eru síðan vinstra tréð er 17, vinstra hnútur 17 og hægra hnútur 20. Þannig að allt sem er hérna hægra megin í hluttréðinu er stærri en 15. Nú við berum saman 9 og 15 og það ljóst að 9 minni 15 og þá vitum við að leita í minnsta tréðinu. Þannig við förum raunverulega í þessa rót hér 6. Þá berum við saman 9 og 6 og 9 stærri en 6. Þá vitum við það að við erum að leita í hægra tréðinu og förum hér niður í rótina 7. Berum saman 9 og 7 og 9 stærri en 7. Þannig við förum aftur í hægra hluttréð sem er með rótina 13 hérna. Við berum saman 9 og 13 og 9 er minni en 13. Þá leitum við vinstra trénu og berum saman síðan 9 og við rótina 9 og finnum það hér. Þannig að við beitum alltaf nákvæmlega þessari sömu lógík bara endurkvæmt á sérhvert hlutri. Þangað til að við erum komin raunverulega niður í lauf, annaðhvort finnum við stakið eða þá að við erum komin niður í lauf og finnum það ekki. Það er að segja þá erum við laufmunið er hnútu sem hefur vinstri og hægri bendi sem null. Nú við skoðum útfærslu á binary 3 klasa síðast og þetta var enda hluti af verkefni sem að þið eruð að vinna. Og binary klasin okkar, hann sem sagt lítur út einhvern veginn svona að við erum með þetta template klasi, við sjáum hér að þetta er template parameter, þannig að við ætlum að geta geymt í þessum klasa hnúta sem við geta geymt ýmiskonar tög og ef við hoppum reyna beint hérna í það sem að verið er að geyma í þessum tríklasa þá er aðal máli hér bendir á binary node þar sem að binary node var hnútur hnúturinn sem að geymir raunverulega gögnin þannig að hnúturinn var ekkit annað en eitthvað item af tæginu t einmitt af þessu tægi hérna t ásamt vinstri og hægra bendi. En að í binary 3 klassanum okkar erum við sjálfur sér ekki með neitt annað heldur en bendir á rótina. Vegna þess að við leið á verum komið með bendi á rótina, við með bendi á þessa rót hér, þá erum við raunverulega með bendi á hnút og sá hnútur er með gildi í þessu tilviki 15 og síðan bendi á vinstra tré og hægra tré. Þannig leið á verum komið með bendi á rótina, þá erum við raunverulega komið með bendi á allt tréð. Eða þá getum við að minnstu kosti nálgast allt tréð með því að fara í gegnum einstakan hnúta þess. Þannig að binary 3 klasin okkar, hann er með þá þennan bendi á rót og síðan vorum við með þessa smiðum að geta stopnað binary 3. Til dæmis hér er tómt binary 3, þetta er sjálfgefni smiðurinn, þá er bara rótin sett sem null. Við getum stopnað binary 3 þannig að við sendum inn eitthvað item sem við ætlum að geyma í rótinni, þá segjum við hér rúti saman sem new binary node, sem sagt búum okkur til nýjan hnút með rótar iteminu sem stak, þannig að það er til smiður í binary node sem að gerir þetta, sem tekur inn eitt item. Svo vorum við með hérna líka annan smið sem að getur tekið vinstra og hægra tré inn, þannig að ef við eigum vinstra og hægra tré þá getum við raunverulega búið til tréð með því að tengja saman hérna vinstra og hægra tréð við rótina. Nú, við erum með eyðin hérna, hann bara dýlita rótinni. Svo erum við með get fall sem að skila rótinni hérna, return root. Við erum með fall sem að tekkar á því hvort að tréð sé tómt,
rótið er einfallega tómt ef að rótin er null. Og svo vorum við með þessar aðgerðir height, size, inorder, preorder og postorder. Það er eitthvað sem er þið útfærðið eða eigið að útfæra. Og þetta sem þetta reiknaði út að skila tilbaka hæðin á trénu, þetta er stærðin á trénu, það er fjöldi hnúta og þetta voru leiðin til þess að ferðast í trénu á mismunandi máta, inorder, preorder og postorder. Nú, það sem að við gerum til þess að ein leiðin til þess að útfæra svona binary search tré er einmitt að gera það bara að undirklasa í binary tré. Vegna þess að binary search tré er jú ekkit annað en binary tré en það hefur hins vegar bara ákveðna eiginleika að auki. Og það er einmitt ávísun á það að geta þá, eða það bendi til þess að við ættum að erfa frá þessum almenna klasa okkar, ef við lítum á þetta binary tré sem almenna klasa, þá erum við með sérstakan klasa hér sem hefur sérstaklega eiginleika sem að kallast binary search tree og við erfum frá binary tree. Og aftur er þetta template klasi. Takið eftir því að þegar við erum með svona template klasa og erum að erfa frá þá þurfum við að setja template parametrin með hérna. Vegna þess að sko nafnið á klasanum er stamt að tekið ekki lengur binary tree heldur binary tree með template parametrinum. Það er allt nafnið á klasanum. Nú hérna megin erum við þá með smiði fyrir binary search tree sem að í sjálfu sér gera ekkit annað heldur en að kalla á smiðin í binary tree. Munið að smiðir erfast ekki þannig að við þurfum að skrifa þá sérstaklega. En þeir eru einfaldir af því að þeir kalla bara á smiðina í binary tree í sem sagt yfirklassanum. Nú síðan erum við með hér aðgerðir eins og maxnode sem að skila tilbaka þeim hnúti sem inniheldur stærsta stakið í trénu. Í tilvikinu hér þá værum við að skila tilbaka þekkin hnútnum 20, það er stærsti hnúturinn. Og svo erum við annað fall sem heitir minnode sem að skila tilbaka minnsta stakinu. Það er í þessu tilviki tveir hér. Og þegar við skoðum þetta minnode og maxnode þá sjáum við að þetta er tiltölulega einfalt að finna mín og maxnót vegna þess að eina sem við þurfum að gera er að fara eins langt til vinstri og við mögulega getum til að finna minnstanhútin og eins langt til hægri og við mögulega getum til að finna stærstanhútin. Þannig að þetta voru maxnót og mínnót. Nú find fallið okkar það tekur inn eitthvað item sem við ætlum að leita að og skilar tilbaka hnútnum. Nú ef hann finnst ekki þá skilar tilbaka null. Og síðan erum við með föllin insert og remove sem að bæta við staki inn í tréð og fjarlægja staki úr tréð. Og athugið mitt að eins og ég nefndi áðan að insert fallið, það þarf að sjá til þess að tréð okkar sé raðað eftir insert. Það er að segja að þegar við insertum hnútnum inn, það fari hann á réttan stað í trénu. Tréð sjálft sérum að halda utan um röðuna. Sama gildir remove, þegar við fjarlægjum eitthvað stak úr trénu, þá getur það haft í för með sér að við þurfum að breyta hnútunum í trénu til þess að tréð sé áfram raðað. Við sjáum það á eftir. Nú, aðeins meira í sambandi við útfærsluna á trénu, við takið eftir hér á public hliðinni erum við semst með þessar aðgerðir okkar, maxnode, minnode, find, insert og remove. Og þessar aðgerðir nýta sér síðan hjálparföll sem eru private, ekki aðgengileg utan klasans, sem að heita einmitt maxnode, minnode, find at, insert at, remove at, remove node og process leftmost. Það er að segja, ef við skoðum hérna alltaf með maxnode, þá skilar það, Þá útfærslan af því kallar á maxnode fallið á privatliðinni fyrir þá rótina. Hérna kemur hnútur inn og sama með minnode. Það sendir inn rótina. Útfærslan hér í minnode sendir þá rótina hér inn í minnode sem að tekum við hnút. Sama gildur find hér. Þegar einhver kallar á find fyrir eitthvað binary search tree þá sér það find fallið að kalla á fallið find at hérna fyrir rótina og síðan
stakir sem kemur hér inn í find. Og ástæðan fyrir að þetta er gert svona er til þess að geta nýtt sér endurkvæmnina að nota þessi hjálparföll hér til þess að útfæra til að framkvæma endurkvæmnina. Sama gildir insert at og remove at og remove node er síðan fall sem að raunverulega á að, fjarlæga hnút úr trénu, sem sagt eftir að remove at finnur þann hnút sem að á að fjarlæga þá er hægt að kalla remove node og process leftmost er eitthvað sem við skulum skoða á eftir. En ef við bara aðeins til að átta okkur á þessari endurkvæmni, ef við skoðum bara falli find núna í upphafi find x sem stá að skila tilbaka bendi á þann hnút sem að hefur þennan líkil x eða null ef að það er engin hnúti sem er með þetta gildi. Þannig að þetta er sem sagt hausinn function headerin sjálfur, þetta er template fall, það skilar tilbaka bendi á binary node. Þetta er í binary search tree klasanum og heitir find og það tekur inn item af taginu t. Það stendur ekki til að breyta þessu itemi hér og þess vegna er það konst hérna. Nú, þetta fall einmitt eins og ég sagði á þann, það skila tilbaka niðurstöðun að kalla á findat fallið með rótinni hér og stakinu. Og hér kemur þetta aldrei sérstakur syntax. Hérna sjáum við að sko rótin, ef við förum aðeins tilbaka, rótin í binary search klasanum er skilgreint í binary tree klasanum. Vegna þess að sko binary search tree erfir frá binary tree. Í binary tree klasanum erum við með rótina hér sem bendi á binary node. Og þetta er protected, takk ég eftir. Þetta er protected sem að þýðir það að undirklasi eins og binary search tree getur vísað í rótina í sínum eigin meðlema föllum. Það þýðir það að við getum vísað hérna í rótina í fallinu binary, í fallinu find sem að er í binary search tree klasanum. Hins vegar að því að við erum hérna með template fall og template klasa og ef erum að setja þetta upp í svona mismunandi skrár, þar að segja við erum með eina skrár sem heitir binary search 3.h og aðra skrár sem heitir binary 3.h og við erum jafnframt með útfæsluna á binary 3 í sérstakri skrá og útfæsluna á binary search 3 í sérstakri skrá, þá vil þýðandinn að við vísum beint í hvaðan þessi rót er, hver hún er skilgreind. Þessi rót er skilgreind í binary 3 t-klassanum. Það er það sem stendur hér. Þetta er sem sagt, muniði, þetta er scope resolution operator. Það er binary 3 t er nafnið á klassanum. 3.t.root, þetta er sem sagt rótar breytan í binary 3 klassanum. Ef að þetta er ekki sett með hérna binary 3t á undan þá kvartar þýðandinn. En allavega þannig þar sem að rótarbreytan er protected þá getur findat fallið sem er fall í binary search tree komist í þessa rót en þó með því að nota þérna scope resolution á undan. Nú, hvert er time complexity á þessu, hver er tímaflækjan á þessu falli? Já, hún er raunverulega bara háð hæðin á trénu, er það ekki? Þetta er sem sagt, tímaflækjan er háð hæðin á trénu sjálfu, hversu oft við þurfum raunverulega að færa okkur eftir þessum bendum. Til að komast, sem að færa okkur frá til vinstri eða til hægri til að finna stakið sem við erum að leita að. Nú find at fallið
sem að find notar á, sem að find hérna kallar á, eins og við erum að segja á, hérna köllum við á find at, sendum inn rótina, það sem við ætlum að byrja leitin okkar og sendum inn staki sem við erum að leita að. Það framkvæmir raunverulega það sem að þarf að gera. Það tekkar á því þá ef að hnúturinn null, hnúturinn sem kemur inn, ef að hann null, nú þá vitum við það að staki sem við erum leitað fannst ekki. Annars, ef að staki sem við erum að leita það sama og í hnútnum, sérst node.ur item, þá höfum við fundið hnútinn. Og þá bara skilum við honum. Annars, ef að staki sem við erum leitað minna en staki sem í hnútnum, sem staki sem í rótinni, þá vitum við það að við þurfum að leita í vinstartinu. Og þá einfaldlega skilum við return find at node left child, það sem hnúturinn sem í vinstartinu, og sama item sem við erum að leitað. Nú, að öðrum kosti vitum við að það hlýtur að vera starren, ef það ekki sama sem og ekki minnen, það hlýtur að vera starren og þá leitum við einmitt í node rights child an item. Þannig að þetta hér sjáum við raunverulega ástæðan fyrir því að findfallið hér sem að tekur inn engan hnút, heldur við viljum bara bjóða notandan upp á það að kalla á find og fyrir eitthvað tiltekið item. Það kallar á sitt eigi hjálpafall með rótinni sem að þýður raunverulega byrjað að leita í rót að þessu staki og það fall sér endurkvæmnina. Það það fall sem að færi sig eftir hnútunum annarkvort til vinstri eða hægri. Og það sem sagt þess vegna sem að með tímaflækjana er háð hæðina á trénu. Þetta bara spurning hversu oft við þurfum að færa okkur til vinstri eða til hægri til þess að koma stað stakinu sem við erum að leita eða þá að við lendum á laufi eða semst á null. Nú, við tölum síðast þessar aðgerðir pre-order, post-order og in-order sem svo mismunandi leiði til þess að ferðast í binary 3 og það mjög gott átt að segja á því að in-order ferðamátin í binary search 3 prentar einmitt út öll stökin í röð. Binary search 3 sem sagt heldur utanum ákveðna röð af stökunum, að það sem í vinstra trénu minna en rót og það sem hægra trénu stærra en rót. En ef við ferðum síðan í in-order röð, þá prentum við einmitt öll stökin út í röð. Við sjáum það til dæmis hérna. Munið að in-order var vinstri rót hægri. Semst vinstra tré fyrst, síðan rótin svo hægri. Ef við framkvæmum þann ferðamáta hér, þá förum við semst fyrst í vinstra tréð og þá erum við komin hérna niður í tréð sem byrjar með rótina 6 og beitir því endurkvæmt. Jú, þá förum við aftur í vinstra tréð. Þá erum við komin niður í hérna með tréð sem inniheldur 3, 2 og 4 og förum aftur til vinstri og komist ekki lengra, þannig við prentum út tvistin hérna. Og munið að þetta var sem sagt röðin vinstri rót hægri. Nú við erum búin með vinstri hér, þá förum við rót sem 3 og síðan hægri sem 4. Nú, þá erum við búin með vinstra tréð af þessu hlutri sem byrjar í 6. Þá erum við búin með vinstri, þá gerum við næst rót sem 6 og síðan eigum við að bæta nákvæmlega sömu lógík á hægra tréð. Og í þessu tilviki er það vinstra hlutri í rótinu 7, það er ekki neitt, þannig að það er null, þannig að við skrifum út 7, síðan hægri, sem þá vinstra hlutri þess fyrst, það 9, síðan rót 13 og síðan hægri sem null. Þá erum við á þessum tímapunkti búin með allt hlutri fyrir rótina 15, það fyrir gefið allt vinstra hlutri fyrir rótina 15. Þannig að þá skrifum við út 15. Og á síðustu þurfum við bara að skrifa út í in-order röð hægra hlutri rótarinnar 15 og við beitum nákvæmlega sömu lógík, það vinstri sem 17, það rót sem 18 og það hægri sem 20. Þannig að þetta er ferðamátin sem að gefur okkur þessa röð, in-order röð, hérna 2, 3, 4, 6, 7, 9 upp í 20.
Nú, eins og ég talaði um áðan, þessar aðgerði mínót og maxnót, tilgangur með þeim er sérst að skila tilbaka hnút sem að inniheldur, eða hnút sem inniheldur minnsta eða stærsta stakkið, þess að minnsta fyrir mínút og stærsta fyrir maxnót, og algoritminn er einfaldur. Við sáum það raunverulega áðan í þessu dæmi okkar að við bara byrjum með rótinni, förum bara til vinstri, eins langt og við komumst, ef við ætlum að reyna að finna minnsta stakkið, og ef við ætlum að finna stærsta stakkið, þá förum við eins langt til hægri og við komumst. Og hér er aftur tímaflækjan svo, hún er bara háð hæðin á trénu. Nú, insertion, það er semst að bæta viðstakið. Þá þurfum við mitt að passa okkur á því að setja stakið á réttan stað þannig að tré sér áfram raðað. Nú, hvernig getum við þá gert þetta? Já, við getum raunverulega ferðast um í trénu, alveg eins og við erum að gera það þegar við erum að leita staki, og ef að við finnum ef að sko við finnum stak sem er þegar í trénu, þá gerum við ekki neitt, vegna þess að því að í svona binary search trjám, þá erum við ekki að geyma tvö stök af sama með sama gildi. Það er alltaf bara eitt stak með hérna með einkvæmt, það er bara það, gildin eru einkvæm í trénu. Þannig að ef að við finnum stak í trénu sem að hefur sama gildi og það sem við erum að reyna að inserta, þá gerum við bara ekki neitt. Á annars þá setjum við exit inn á síðasta staðinn í þessum path eða þessari slóð sem að við erum að ferðast um í. Þannig að ef við tökum til dæmis dæmi hér að við séum að inserta þessum hnút hérna 13 inn í þetta tré sem inniheldur 12, 2, 5, 9, 18, 15, 17 og 19. Nú, sko, 13 er, þá beitum við sömu lógík og vorum að gera með findfallið okkar, að 13 er stærra heldur en stakið 12 sem er í rót. Þá vitum við það að við þurfum að innsetta stakinu í hægra hlutrið, ekki vinstra hlutrið. Þá förum við niður í rótina 18 og sjáum það að 13 er minni en 18, og þá vitum við það að við höfum að innsetta inn í tréð sem er vinstra hlutrið, hérna rótarinnar 18. Þá komum við hérna niður í 15. Og 13 er minni en 15, og þá vitum við það að við eigum að setja 13 inn sem vinstra hlutré. Og svo vill til hér að vinstra hlutré rótarinnar 15 er 0. Þannig að þá erum við komin út á enda og einfaldlega bætum þessu hnút þá sem vinstra hnút, sem vinstra barns þessa hnútar 15. Þannig tekst okkur að halda þessu binary search tree áfram röðuðu. Nú, kannski helsta flækjan í tengslu við binary search tree er einmitt í tengslu við þegar við fjarlægjum hnút. Vegna þess að þegar við fjarlægjum hnút, þá getum við lent í því að þurfa að hugsa um hvað á að gera við börn þess hnúta sem er fjarlægður. Ef við bara skoðum þetta til dæmis, þetta tré hér, til dæmis ef við ætlum að fjarlægja þennan 18 hérna, þá er spurningin hvað á að gera við vinstra hlutréð og hægra hlutréð hérna. Vegna þess að 18 er eitthvað sem við ætlum að fjarlægja. Hver á að tengja hérna vinstra og hægri börnin við? Við hvað á að tengja vinstra og hægri börnin? Og við verðum jú að gera þetta þann máta að eiginleiki þess að binary search tree sé við, að eiginleikanum sé viðhaldið, þar að segja að tréð sé áfram raðað. Að allt sem er vinstra megin við tiltekinn hnút sé minna en hnúturinn og allt sem er hægra megin sé stærra en hnúturinn. Við þurfum áfram að sjá til þess að svo sé eftir að við hendum út einhvern tilteknum hnút. Nú, við getum skipt þessu upp í nokkur tilfelli. Það er að segja, ímyndum okkur hérna í tilfelli eitt að hnúturinn sem við ætlum að fara að eyða er lauf. Hvað þýðir að hnúturinn er lauf? Já, það þýðir að hann hefur hvorki vinstra barn í hægra barn. Og ef svo er, þá er þetta mjög einfalt, vegna þá getur bara fjarlægt hann. Ímyndum okkur til dæmis hérna í þessu dæmi.
ef að við ætlum að fjarlæga þennan hnút 3 sem er hérna vissulega lauf, það er hvorki vinstra barn í hægra barn, nú þá bara einfallega fjarlægum við þennan hnút, látum þennan hérna bendi, benda á null og við þurfum ekki að gera neitt annað. Nú, annað tilfelli er það að hnúturinn hafi eingöngu eitt barn. Það er að segja að hann hafi annarkvort vinstra barn eða hægra barn. Og tökum aftur þetta dæmi hér, segjum að við ætlum að fjarlægja þennan hnút hérna fjórir. Hann hefur eingöngu vinstra barn. Hvað þurfum við að gera? Já, þá þurfum við að hafa áhyggjur um þetta því að við megum náttúrulega ekki fjarlægja þennan hnút fjóra bara beint vegna þess að þá týnum við barninu hérna. Við erum eingöngu að fjarlægja einn hnút, ekki heilt hlutri hérna. Og í þessu tilviki þurfum við þá að láta bendin í foreldrinu sem er hérna tveir, hnúturinn tveir, benda á hnútin sem að hnúturinn sem að við erum að fara að fjarlæga bendir á. Þessi þessu tilviki við fjarlægum fjóra og látum þá tvo benda á þrjá hérna. Það sést á þessari mynd hérna. Eftir að við fjarlægum hnútin fjórir, þá látum við hnútin tveir sem er foreldri af fjórum benda á þrjá. Og sama myndi gilda ef að þessi hnútur fjóri hérna inni væri með bara hægra barn en ekki vinstra barn, þá myndum við gera nákvæmlega sama. Tvisturum myndi þá bænda á hægra barnið í staðin fyrir á vinstra barnið. Þannig að þetta er í sjálfu sér ekki mikil flækja heldur þegar að hnútur hefur aðeins eitt barn. En helsta flækjan er svo þegar að hnútur hefur einmitt tvö börn, bæði vinstra barn og hægra barn. Það sem við þurfum að gera þá er að finna það stak sem er með minnsta sem er með, finna raunverulega hérna hnútin sem er með minnsta stakið í hægra hlutrénu. Við þurfum að eyða þeim hnút og nota staki þar til þess að uppfæra annan hnút. Sko, tökum bara, það er best að skýra þetta hérna með dæmi. Ef að við ætlum að segjum að eyða þessum hnút hérna tveir og við erum semst með þetta case 3 hérna að þessi hnútur hefur bæði vinstra stak, vinstra barn og hægra barn. Þá þurfum við að leita í hægra hlutrinu að minnsta stakinu. Við leitum að minnsta stakinu í hægra hlutrinu. Hvaða stak er það? Jú, það er hérna þessi hnútur 3. Við þurfum að eyða þá þessum hnút 3 hérna og nota stakið elementi sem er geymt í þeim hnút til þess að skipta út stakinu sem er í þeim hnút hérna sem við ætlum að fjarlægja. Það er að segja sko effektíft erum við ekki að fjarlægja þennan hnút 2 heldur hreinlega að uppfæra gildi hans með því gildi sem að finnst í þeim hnút sem hefur lægsta gildið hérna í hægra trénu. Þannig að við sjáum þetta hérna á myndinni hér hægra megin að núna erum við búin að uppfæra þennan hnút með þremur, sem hnúturinn sem áður hafði gildið 2, við höfum uppfært með gildinu 3, akkurrið með gildinu 3, jú vegna þess að það er gildið í minnsta hnútnum hérna hægra megin, það er þessi hnútur hér. En þá þurfum við jafnframt að fjarlægja þann hnút og getum þá gert þá sama máta og við gerðum áðan í case 2 að þá látum við bara parentin, foreldrið, benda á hnútin sem að þessi hnútur sem við fjarlægum bendir á núna. Og við vitum að hnúturinn sem við finnum hérna, hann á sér annarkvort bara eitt barn eða ekkert. Hann er annarkvort lauf eða á sér bara eitt barn. Vegna þess að sko, ef hann ætti 2, þá kæmist við lengra til vinstri hérna.
Við erum alltaf að leita að þeim hnút sem er minnstur, þá væri hérna hnútur sem væri minni heldur en þessi þristur hér. Hann ætti sér þá annað barn. Þannig að endingu hljótu alltaf að koma að hnút sem er annarkvort lauf eða að sé bara eitt barn. Þá erum við raunverulega með þessi case 1 eða 2 hérna. Og þetta er kallað in order successor, þar að segja sá hnútur sem að kemur í strax á eftir þessum hnút sem við erum að fara að eyða í þessari in order röð. Í þessu tilviki, hnúturinn sem kemur á eftir tveir er þrír í in order röð. Það er sá hnútur sem við þurfum að finna. Við tökum afrit af stakinu sem er geymt þar, í þessu tilviki er það þrír. Eyðum síðan hnútnum og framkvæmum þá bendatilfærslu sem er nauðsynleg til þess og uppfærum síðan hnútin sem við ætlum uppalega eyða með þessu staki. Þá tekst okkur að halda röðinni í trénu. Sko, ástæðan fyrir því að við erum að leita að minnsta stakinu hérna í hægra hlutrénu er svo að við vitum það að öll stök hægra megin við þennan hnút þurfa að vera stærri en þessi hnútur. Þannig ef við finnum minnsta stakið hérna og uppfærum með því þennan hnút hérna, þá vitum við áfram að allt sem er hægra megin við rótina hérna er stærra. Þannig að þá erum við búin að raunverulega fara í gegnum þessar aðgerðir sem að, eru max node, min node, find, insert og remove og hluta þeim er eitthvað sem að þið þurfum síðan að útfæra í verkefni.